La crema è fantastico Ciao, sono Pino Ho usato la crema La crema è fantastica Non puoi dire che avevo un po' qui Ma il mio po' è morto Ho trovato che la crema è fantastica Buongiorno signori e signori Io sono Pino Ho usato la crema per il mio po' E andate via È stato un magico È una crema così speciale Che io ho mai mai vista in vita mia Buongiorno, arrivederci